Assalamualaikum. Kok ini orang kemah di sini? Ini bukan kemah, Pak. Ini tempat berobat. Ya, nggak manjur, sih. Nggak manjur. Itu lihat, itu dukunnya. Iya, Iya. Ya, alangnya 3 kilo berikut tulang, sih. Kita jajal dulu, Pak. Manjur. apa Jajal enggak? dulu yang udah-udah. Kalau bukan tempat licin, nggak meleset. Ya, bisa jadi orang becek. Pendek aja kalau jangan diperjengking 3 hari. Baik. Mati. Tuh. Nggak manjur. Sebenarnya ibu tuh pusing banget semenjak kawin sama Indian Tile itu. Loh, pusing kenapa sih, Mi? Bayangin aja melarat seumur-umur. Sekali lah, nanti kan kalau Babe udah nggak ada kan kalian lagi. Ya, mesti ngajarin kagak bener. Oh iya, bener. Dia tinggal tulang doang. Iya, betul. Bu, tapi biar tinggal tulang doang, tinggal napas doang juga nggak apa-apa. Soalnya dia wisit. Semenjak ibu kawin sama dia, emang sih kaya mah belum pernah. Tapi sewot sering. Sekarang dia kemana? Au. Malu. Lihat. Malu. Au ah. Lah apa? Waduh, dandan udah kayak mahkota Mayangkara. Robin Hood. Robin Hood bukan, ini mah bibirnya doang Robin Hood. Kalau ngomong jangan cuma ngomong-ngomongin laki, jangan suka jelek-jelekin laki. Lah, siapa yang jelekin situ, emang dijelek sendiri. Kan lu walaupun jelek kan laki lu. Kan gua kerjaan gua lain kagak dukunin orang. Dukun manjur. Manjur kata orang-orang, bukannya diri sendiri yang ngagul. Orang-orang ngebelarin ngata. Gua sabaran manjur. Alah, jampenya juga belum punya, baru 2 patah aja. Kemarin begitu orang sakit 3 hari, gua obatin sama sini. Oh, langsung sembuh. Mampus. Ini bagaimana sih masa ngangenin orang malah jadi mati? Lah baik. Lah. Ini pakai mau kemana nih bawa-bawa panah? Memburu, memburu. Kalau giginya kagak memburu, memburu. Giginya kagak juga, enak aja lo. Ngapa? Kemarin lu nggak inget sama gua lo. Enak aja ngapa? Kaki gua kemana-mana potong lu cari. Lah siapa yang ngumpetin kaki situ? Di depan diri lu nggak ngerasa dinding kaki gua. Pagul dinding, ayo. Siapa yang nindiin kaki situ? Kaki tinggal tulang doang. Tulang juga enak. Udah deh, Mama, udah. Kalau tinggal tulang doang, stop. Tulang sapi enak, tulang situ dengkul doang. Malu bener. Udah, Ma. Anu, siapa namanya anak kita? Nggak bisa, apa? Anak aja lupa gimana ini? Namanya Susi Susanti. Santi. Itu anak gue itu. Anak lu. Enak aja, siapa yang beranak? Deh. Iya, anak gua. Lah anak saya. Bibirnya bibir gua tuh, lihat. Hidungnya hidung. Hidungnya hidung gua, lihat. Lihat dong matanya, hidungnya. Mata gua. Iya, iya. Matanya kayak cacingan begitu. Matanya merem-merem. Iya. Perutnya gendut. Iya. Cacingan bener. Kagak. Pakai colek-colek lagi. Gua punya bini lu. Apa? Udah 13 hari pasien belum ada yang berobat sini, tahu nggak? Kok jadi saya yang salahin? Coba, tadi aja gua bilang kawin sama lu yang berobat banyak. Ya udah aja kawin sama yang lain. Saya juga segan kawin sama situ. Sebenarnya saya udah dikawinin sama produser. Gue juga kalau lu ngapain, gue nggak mau kawin sama lu. Siapa yang melet? Kemarin lagi beri-beri rumah gue lu. Ngapain? Lagi gue masih berjaka. Siapa emang pernah berjaka situ? Udah. Kapan berjakanya? Ya, duluan lagi. Udah, Mama, Mama, berantem lu. Iya ya, nih ya. Oh, nggak pernah ah. Orang mah oper ali, jangan jadi dukun mulu, ngojek kek. Masa lagi dia ngojek? Orang-orang. Orang yang dia mah ngojek. Lu biarin. Ada suara apa lu? Tuh kan, Hah? bikin-bikin hujan. Bikin lagi hujan mata harus goes. Ngapa? Kamu ada kamu. Ada kamu ada mama. Mo. Apa? Mau diapain sih, Pak? Mau diapain? Sakit gigi, sakitnya sakit. Gigi bersahabat. Apa dia kalau? Sakit gigi orang mau diikat, emang gantung diri. Susah gigi. Eh, neng, apa, neng, apa? Gigi deketin bapak. Oh, gua lompat, lompat, lompat. Wah, terontok nih aki-aki nih lompat. Nggak tulang. Yo, ya. Dua. Neng sakit gigi. Neng ada apa nih? Kenapa? Ini bapaknya apa, Iya Bang? nih bapak saya, dia sakit gigi. Punya bapak kayak gini buang aja udah. Yuk, gua lihat. Ah, ambil obat terus. Terus ya. Yuk, maaf, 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 maaf. Maaf. Suruh mangap lah, Pak. Iya, maaf, maaf. Jangan begitu, maaf. Keterowongan. Emang lu kira gua terowongan Mina? Alat gua, alat gua, alat, alat. Waduh. Ini Alat. Wah, Waduh, jangan pakai ini aja ya. Bukan sakit gigi. Ya, tidak pakai ini. Aduh, aduh, aduh. Manjur, manjur. Langsung Manjur. hilang lagi, Pak. Sakit. Iya. Manjur, Neng, manjur. Langsung hilang, Tante. Tante hilang. Tantenya hilang. Tante hilang, emang apaan sih? Emang jin? Ini, wah, Wah, jangan pakai ini. Aduh, aduh. jangan nanti bapak saya mati. Wah. Bukan ini. Hah, adanya cuma ini. Wah, wah, wah. Gua kata lu jadi bini gua, aduh lama. Ngapa sih? Alat gua mana? Lah cuma ini doang. Biasanya pakai apaan sih? Wah, Besok, besok. eh, jelas-jelas pinggang depan saya. Apa, Bang? Itu hawanya kemari. Apa apa? Hawa ini. Aduh. Oh ya. Mau diapain sih? Wah, Wah, wadah, wadah. jangan, Pak. Wadah. Lah biar cepet copot, Pak. Wah, giginya. wah. Cepet sembuh. Aduh, wah jangan itu. Udah biarin, Pak. Udah terusin aja. Aduh. Ah, ambil daun, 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 daun. Aduh. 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 Ah, Buruan, buruan, buruan. Lu dulu ngapa sih repot amat? Aduh. Wah. Kenapa? Kenapa? Dikit dong, dikit dong. Lu mana? Eh sakit, jangan laki saya yang dimarah-marahin. Ya kesel bawa ini. Eh, iya sebentar ya. Pelan-pelan. Ini siapa ini siapa ini? Apa ini? Pelan-pelan ya, Pak ya. Ini siapa ini siapa? Itu biniku, biniku. Oh, binimu. Gua kira biniku. Apaan nih, Pak? Popol. Aduh. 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 Ini gatel ini. Ini gatel aja ya. Eh, kau aja ibu ya. Gantiin Bapak. Ini. Ah. Apa sih, Pak? Eh. Aduh. Kau cepet ngapa sih? Eh, bangku saya pecah. Ya coba ibu kebetulan bakunya nongol. Apaan lagi tuh, Pak? Nih, Pak. Aduh. Wah. Aduh. Ini. Duduk, duduk. Aduh. Nyembur. Ih, nyembur. Hujan ini hujan. Hujan mata lu. Hah? Bikin dukun, bikin baik. Gua Iya, kira hujan. terbaik. Sembur. Gua kira hujan. Aduh. Kok dipindah? Ngapain tau? Nunggu ayam jago mau diaduk. Ya ilah ilah. Ngapa jadi begini sih? Dukun apa ngiler-ngiler? Bebek, bebek. Alhamdulillah, baik, ini. Bebek. Ya. Nah, pulang, pulang. Apanya? Pulang nih. Ya. Dia. Ya. Saya. Ya, Bawa, Neng. bawa. Neng, saya pulang aja ya. Belum, udah pulang dulu. Oh, ya, saya dalam. Di kamar belakang ada istirahat. Eh, Harus ya. dirawat. Harus dirawat. Itu bayarnya berapa? Nggak tahu. Bayarnya belum tahuan. Lah, bagaimana sih praktek? Kalau kagak menghargain tadi. Lah, emangnya saya dukunnya. Kapan datangnya lu duluan? Iya, tapi saya kagak tahu loh bapak yang ngobatin. Ya, Ti. Nggak apa-apa. Bapak mau dibawa kemana? Kita mau Ada lagi nih. Berobat Mujur di ya, Pak ya. mana? Dukun. Hah? Dukun. Emang gua mau lahir? Abisnya bapak minum. Sekarang kalau ada dukun hargain. Kalau ada orang berobat. Nggak boleh minum, gua kering dong. Kalau ada orang berobat hargain. Minum apa? Minuman keras bapak jangan minum mulu ngapa? Ah, Emang batu kali gua minum. kita tambah tua jelek. Lu Ayo berobat. Lu nyinggung itu ngomong. Udah jangan ngomel mulu ayo berobat ah. Gua biar tua juga peot kan. Ya tua mah peot. Ayo. Gua kalau punya laki, ya. Assalamualaikum bu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sampai. Kok ini ke orang kemah di sini? Ini bukan kemah pak, ini tempat berobat. Ya nggak manjur tih. Nggak manjur. Itu lihat itu dukunnya. Iya, dukun. Iya. Ya, awaknya 3 kilo berikut tulang tih. Kita jajal dulu pak, manjur. apa Jajal enggak? dulu yang udah-udah. Kalau bukan tempat licin nggak meleset. Ya, bisa jadi orang becek. Pat lain aja tih, pat lain aja dah. Nggak manjur Kita tih. jajal dulu pak. Manjur, Pak, laki saya manjur Manjur. banget. Pendek aja kalau jangan perjengking 3 hari. Baik. Mati. Tuh. Enggak, Pak, manjur, Pak, coba aja. Ayo pak coba dulu. Yang udah-udah manjur. Ini siapa yang perempuan? Saya istrinya Pak Dukun. Ati, Kenapa? lihat bibirnya kayak bekicot. Jangan ngatain ah. Biar ngatain bini gue lu. Au, sembarangan aja. Bang diapain tuh? Jangan, Pak, dia cuma main-main, Pak. Tulang sama. Lihat. Salah, Pak. Ya ampun, salah. Biarin dia aja mati sendiri. Salah. Lah, ini udah dari Kiki yang pegang. Lagi ngajarin mulu. Lah, kalau salah mulu. Tapi marah, tapi kagak dipikirin. Awak kayak kapal helikopter tulang mulu. Assalamualaikum.